Meteorological Department pra next 5 days te North East te pani giribole predict kuri kena ase. Hoile bi moi yate Bank Colony aro Police Colony te flood hobo koi kena moi apni khan ke guarantee di ase upcoming days, raining season te. Kile mane, itya moi khara kuri kena thaka tu itu mati te nohoi, actually itu tu nala hobo thakise. Moi try kura time te moi bi nala te gusi na iman eneka gun pai na moi yate apni khan ke report kuri dia ase. Jua sal itu colony khan bi koi thakise, itu sapa nakura tak tu flood laga situation. Itu tu settle, itu resolve nohobo koise. Kintu same thing, eku kura nai, ghas khan sob bon kuri na itya nala nisna dikha nai, manu ke bi jukai die na. Niche te moi bi girise, moi la galti ase. समझ रहे हो आप? Olop age te moi nala te gira karne moi dress change kuribo lagi jaise. To itu opor te moi laga itya moi la opor te itu cable wire khan bi sabi to eneka kusi kusi eneka rakhi kena spider web tak bi iman taratari, iman mess up tu nohoi. Spider tak bi eneka yate crawl kurise bole tahan bi confuse khai na kote jabo etu eneka hobo nisna. Nagaland tu land of festival bi koi, hoile bi yate Dimapur, especially district hospital te tu chor festival kura nisna moikhan itya dikhi pai ase. Dimapur district hospital te ki saman bachi kena ase, chor manu khan aro ahi kena saman chor kuribole. Ekta saman piche te ekta udai din chor kuri kena ahi ase. Yate district hospital te ekta Catch Me If You Can koi kena ekta gang ase, itu khan ke itya tak duribo napari na ahi ase. खत्म। Bye bye. Main concern tu yate security guard hoile bi itu olop increase kuri kena secure nakurise koile aro ahibole din te itu Catch Me If You Can koa laga gang tu aro wapas ahibole laga chances bishi ase. Nagaland te gahori mangso kha manu bishi ase, hoile bi pala manu nai. Khabole mon thakile bi itya Butchers Union khan takan itu nakatise koile aro tate bi naphabo. To itya Naga manu khan, especially yate Dimapur te thaka khan, khabole mon ase ase koise koile kunba manu age din te kini kena gahori mangso sukhai kena thaka laga ghor te plate loi jai na itya share kuribole laga nisna hoi jabo. Flipkart para. Sob ase. Ketiaba online shopping website te customer khan para saman order kura laga napai kena alag saman aha laga moikhan huni pai. Hoile bi this time Nagaland te first time ekta moikhan jani paise ki itu bar Flipkart para customer laga saman flip kuri kena pathor deliver kuri dia laga moikhan ekta khobor huni pai ase. Aro apni laga phone te "Sorry to have missed you while delivering the shipment" laga message paise koile, ine jani lobi Blue Dart Courier Service tu ketia bi time te apni ke itu la, apni laga consignment, apni laga saman tu apni ke pongchai dibole laga nohoi. Emotional damage. Dimapurian khan asol traffic jam tu ki ase, jua kali aro aji experience kuri kena ahi ase. Hoile bi itu tu traffic jam laga trailer ase, picture abhi baki hai. Finally, ekta bhal khobor. Yate West Yard Colony main road te Hornbill TV pra age din te yate manhole thaka opor dui bar moikhan itu cover kuri kena public khan ke bi itu janai dise. Ek bar tu moi kata nisna he ek bar cover kuri dise, aro ek bar tu moi lamba nisna itu moikhan report kurise. Hoile bi aji tu moi kata bi nohoi, lamba bi nohoi, moi kinika ase inika he khara kuri kena moikhan apni khan ke report dibo pari ase. Nagaland te G20 summit nimite airport pra Kohima tak itu national highway osor te garbage khan hobi letra ki ase sob sapha kuri kena ahise. Kintu afsos kotha ekta tu itu airport laga niche te G20 tu puncha nai. Itu nimite yate G23 he rakhi dina ase. G23 in the sense garbage 2023. मारो, मुझे मारो, मारो। Itu garbage tu yate jama kuri kena national highway laga osor te eneka jama kuri kena sapha na kuri kena thaka tu 2 saal, 3 saal hoi ase. Kintu yate concern authorities hobi, village council hoile bi itu tu sapha na kuribo, na kuribo koa nisna he eneka rakhi kena ase. To dikha nisna yate moikhan yate board bi ekta yate board lagai na ase. Yate moikhan board te ki likhi na ase koile security zone, no parking hoile bi garbage tu pelabo paribo koa nisna hi ase. To itya yate board rakhi dia nimite parking bi nakuribo, security zone ase. To apni khan pelabo khan pat pelai na jai jabi koa nisna ase. समझ रहे हो आप? Bisi sal, 2 sal, 3 sal yate hi garbage yate hi philai di na ekta toh dumping ground nisna hoi jaise. Apni khan yate aise koile flavor alag alag laga gun pa jai. Yate itu colony laga nohole busti laga concern tu, council khan tu eku ita tak nakoi de. Itu mountain, itu garbage pile up kuri na mountain hoi na airport bon kuribole laga tai khan itu bhabna ase niki? Itya moi khara kuri kena thaka tu Nagaland Zoological Park te ahi kena apni khan ke itu janwar aro chiriya khan dikhabole nohoi. Itu yate moi khara kuri kena thaka tu Dimasa Kachari Ruins laga side te ahi kena ase. Etu request kurise government ke, etu family kunba aise koile na, etu aram para sapha kuri kena, kiba design kuri kena na, khushi para rakhibole moi request kurise de. To pathor tu dikhise? Dikhise, dikhise. Dikhise, bhale ase. Pathor tu dikhise, hoile bi pathor la itu bitor te bi jungle jungle ase. Dusra states te, Mizoram te hoile bi sports complex, itu indoor stadium, football stadium banai kena I-League bi kheli ase. Hoile bi yate multi sports complex te tu mota maiki khan rati te ki laga league khele, tai khan he janibo. Modu tu bon kuribo koi ase, hoile bi kha manu tu khai thakibo, nakha manu complain. Nagaland tu enia hobo. Welcome to Nagaland. Apni khan auto te bohi na auto fare opor, auto driver logote ekbar bi mukh laga nai koile apni Dimapur te nai. Aro etu opor te auto driver khan traffic jam hua nimite extra charge lua nai koile tai bi Dimapur te auto driver nohoi. बात तो सही है। Nagaland te gari para birabo koi kena plan kuri ase koile, sobse poila apni laga komor aro pokor thik ase na nai, etu sabo lage. Aro etu opor te apni loose motion thakise koile khatam, on the spot hoi jabo le la ase. Etu apni khan dikha nisna, free para hisab kuri ase.